bedamang mamang godang sobai. Udah, Rista Sopo Ulolante. Sa Risita di masuk-masuk. Pada. Masih holdor aku tahe mamere perjani bataki masih holdor aku tahe mamere tertorni bataki tung nata borot tahe pakuling niogumi tung nata borot tahe sorani sarune marhurata nata gadik nai tahe tung nata bo masora nai tung so terlupa honang salaleng hima gondang dihita bataki terbari tante dulu wacil lebani hima tor di halak bataki Soran sarmei marhurata nang tagadik nai tahe tabo masora nai tung so lupa honang sangaleng malolong hima gondang dihita bataki terbari tanah dulu wacil hima tor ni halak bataki di hitam manusia marasing-asing doang kepangi doang diganuk-ganuk coma hamoraun hagapean hasangapon ido dilului nadeba hinadeba asal matar barita gor matahe ayang goau tung asing do sita-sita asing hipangi doaku Macaya bangpe unang pola mangica kamu tahe dia Sony